Che luce spettacolare! E giù per il Rio Brosa. Molto scassato. Eccoci qua, giro terminato anche oggi. E ora si rientra alla macchina e alla prossima avventura.